Где родился, там и пригодился. У меня сегодня важная миссия – осветить форум. Атайсал – сила Отечества! Атайсал – это... Это моя семья. Это мой город Янаул. Моя мама с папой и родственники. Деда, прадеда, которые родились, живут, жили и будут, наверное, жить в нашей памяти. Родина, где я родилась, где я учусь. Там, где ты живешь, там, где ты работаешь, там, где ты узнаешь много нового, и там, где ты, тебя растят. Каждый район Башкортостана славится своими особенностями. Давайте узнаем у взрослых, с чем ассоциируется Янаульский район. С чем у вас ассоциируется Янаульский район? Выберите одну игрушку и расскажите. Хорошо. Так, бәләкәй саҡта минең самолет булды, бер нисә самолетым булды, тракторҙар, машиналар булды, ләкин бер ҡасан да миндә поездар булманы. Ауыл хужалығы менән бәйле. Сөнки бында шул тиклем егәрле халыҡ йәшәй, улар иген үҫтерәләр күп итеп һәм әлбиттә был яҡта малсылыҡ менән шөғөлләнәләр. Но ысын дөрөҫ әйткәндә, һәр береһе лә Янаулға тап килә. Уйынсыҡтар араһында бына мин самолетты һайлап алыр инем, сөнки әйтергә кәрәк, минең Ҡоштар китә тигән йырым бар. Хасан Усманов был йырҙы йырлап, Ҡоштар китә йырын Кәүсәрия Шафикова һүҙҙәренә. Ә Кәүсәрия Шафикова ул Янаулдыҡы. Ә беҙ 20 йыл йәшәнек бында, Янаулда. Шуға күрә Хасан Усманов йырҙы йырлағанда, клипты төшөргәндә самолет менән осоп китте. Киткәнем бар туған илдәрҙән тип йырлай. Был йырҙы беләһегеҙ. Шуға күрә бына ҡапыл ғына ҡарағанда мин самолетты һайлап алам. Һеҙ кем ул? Мин бөгөн башҡорттарҙың урта ғасырҙағы йөрөгән башҡорттарҙың кейемен күрһәтеп торам. Беҙ бөгөн Янаул районында шушы менә мероприятиеда бит инде. Янаул районы менә как раз Уран ыруы башҡорттары ерендә, Уран ыруы башҡорттары монда йәшәйләр. Былар барысы да төньяҡ көнбайыш башҡорттары. Алар элек-электән бөтөн һуғышларҙа булғандар да, бөтөнөсөнә ҡатнашҡаннар, шундай яугир халыҡ булғаннар. Үҙҙәре чын башҡорт тип үҙләрен, шундай башҡорт ырыулары, төньяҡ көнбайыш башҡорт ырыулары бит инде. Бында беҙҙең артта карта тора һәм башҡорт ырыулары буйынса китаплар тора беҙҙең. Шушы һәр бер картадағы менә бу һәр бер төс буйынса бу башҡортларның асаба җирләре һәм шушы асаба җир буйынса беҙҙең менә шулай айырым-айырым китаплар сыҡҡан. Мында поездың булыуы осраҡлы түгел. Вот эту игрушку выбираю. Где у нас железная дорога? Вот эту вот. Мин һайлар инем бына ошо тракторҙы. Сөнки ауыл хужалығы үҫешкән райондарҙың береһе, шул уҡ тәмле итеп һөт ризыҡтарын әҙерләйҙәр. Янаулда аэропорт булған, Нефтекамаға шунан күсергәндәр. Шулай уҡ беҙ беләбеҙ, Янаулда бик ауыл хужалығы ныҡ үҫешкән. Мәҫәлән, Өфөлә беҙ күрһәк, Яңауыл районында эшләнгән беҙ шул һөт аҙыҡтарын алабыҙ. Һәм миңә улар ныҡ оҡшай. Беҙгә ауыл хужалығы яғынан күп ярҙам республика тейә. Я знаю, что здесь имеется железная дорога, имеются поезда и железнодорожный вокзал. Һәм ошо тимер юлы вокзалы аша беҙҙең күп-күп беҙҙең республикала йәшәгән егеттәр, ҡыҙҙар уҡыуға, эшкә йөрөйҙәр. Янаул беҙҙең өсөн, беҙҙең төньяҡ ҡапҡаларыбыҙ. Тут стык двух крупных железнодорожных узлов. Свердловской железной дороги и Горьковской железной дороги. Они как раз меняют экипажи тут и выезжают все, весь северо, северные, северо-западные районы выезжают с этой станции в разные направления России. Мустай Карим назвал Янаул северными воротами Башкортостана. И это действительно так. В нашу республику с севера приезжают со всех концов страны. Именно через наш город, благодаря железнодорожной станции. Железная дорога была открыта в начале 20 века. Она соединила Казань и Екатеринбург. Как только пошли первые поезда, в Янауле был организован фабзавуч, где преподавали отдельные предметы. Железная дорога таким образом готовила для себя кадры. Красиво рисовать. И мы для себя отметили семь. Слышали, думаю, это имя. Его имя также названо. Манифест наша. Фильмы были прекрасны. Меня больше всего вдохновил Исмагил Тасимов, так как он рудопромышленник. Который открыл вуз в Санкт-Петербурге. И это очень круто. Несмотря на все сложности, он поднялся на такую вершину. На самом деле я знала эти фамилии из школы, из других источников, но благодаря фильмам, которые вы снимали, я узнала еще больше. Нам нужно на кого-то равняться, и увидев то, что они сотворили, дается какая-то мотивация, и хочется продолжить их дело. Капкан. Вроде бы такие же, как мы. Районы, сколько интервью. А бывает и без корреспондента, то есть отлично, очень даже хороший вопрос. Обязательно подходим к человеку, здороваемся, потому что Я много нового узнала о сюжете и поняла, что в какой-то мере мы неправильно снимали. И у меня уже появилась мысль, мы воспитываем новое поколение журналистов. Когда я приеду обратно в Краснохомский, я планирую провести несколько уроков. Наша телестудия появилась недавно, а 8 ноября только она появилась. Мы еще не очень начали снимать. Как раз сегодняшние знания очень понадобятся нам. Ждите сюжетов. Нас позвали тех, кто хочет побывать в роли ведущего. Мастер-класс «Атамыр» нам дали задание снимать меценатов. Мы пойдем знакомиться с ними. И мне кажется, это очень круто, потому что сначала нам рассказали теорию, и мы сразу же приступаем к практике. Кем вы работаете? Я являюсь заведующим сектором научно-экспедиционной работы в Республиканском музее боевой славы. Работаю я в данном музее 23 года. Работу я очень свою люблю. И считаю, что в музее, наверное, работают энтузиасты и патриоты. Люди, которые на самом деле искренне любят историю своего края, своей родины. Расскажите нам о вашей секции. У нас заседание секции номер 1 было в Центральной районной библиотеке. «Помни корни свои». Очень интересно прошла у нас беседа. Каждый выступал как в виде круглого стола. И было очень много интересного, мы узнали. Каждый поделился о своих брендовых мероприятиях, рассказали о том, как проводятся праздники Шежире. В общем, переняли опыт у наших соседей. Хотел просто, как тимуровцы раньше были, помочь ближнему, соседу, бабушке, дедушке. И вот поэтому пришел, и потом как бы узнал, что есть у нас проект это. Инде форумда беҙ бөгөн үҙебеҙҙең секцияла рухи аҙыҡ тураһында һөйләштек, рухи байлыҡтарыбыҙҙы барлау тураһында һөйләштек һәм төрлө милләт халыҡтары бергәләшеп ошо йәһәттән дә эштәребеҙҙең, уртаҡ эштәребеҙҙең бик күп икәнен аңланыҡ һәм улар әлбиттә беҙҙең киләсәккә планға инде. У вас здесь так многолюдно. Расскажите, что у вас здесь происходит? Здесь представлен уютный уголок нашего Краснокамского района. Представительница нашего района угощает всех присутствующих блюдами национальной кухни, а артисты Центрального районного дома культуры играют на башкирских музыкальных инструментах. Угощайтесь! Он такой вкусный! Рада, что вам понравилось. Альбина апай, мине дә балат ҡыуырға өйрәтегеҙ әле. Әйҙә, өйрәнәбеҙ. Исемең нисек булды әле? Рената. Рената балам, әйҙә әле. Җепләр, ике рәт җеп. Күзләргә. Безнең цех ачылды. Менә шулай иттереп, әкрен генә үткәрәбез. Әйдә, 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 әйдә. Бәйләй-бәйләй аҙағына хәтле сығар. Һәм бәрҙереп ҡуябыҙ. Бына тығыҙлайҙы улаймы? Менә ике рәт чыҡҡан. Ҡара нинди матур сыҡты. Ҡыҙыҡ икән. Ҡыҙыҡ, бик тә ҡыҙыҡ. Уҡырға өйрән, яраймы? Ярай. Йәштәр, был форумда нимә эшләнә? Йәштәр бөгөн ысын кимәлдә был форумда гөрләне тип әйтергә була, сөнки йәштәр һәм үҫмерҙәр беренселәр хәрәкәте бөгөнгө көндә шулай уҡ был форумда ҡатнашты. Беҙ төрлө мөһим проблемалар хаҡында һөйләштек һәм һәр бер район үҙенең практикаһы менән бүлеште. Йәштәргә бик тә оҡшаны. Беренсе өлөштә беҙ үҙебеҙҙең практикалар хаҡында әңгәмә форматында алып барһаҡ, ә икенсе өлөш ул беҙҙең интерактив уйын менән тамамланды. Бөгөнгө Атайсал форумы ул балалар һәм йәштәр өсөн бик кәрәк, сөнки йәштәр үҙҙәренә киләсәккә төрлө пландар алып, үҙҙәренә маҡсаттар ҡуйып, бөгөнгө түңәрәктән таралышты. И мне очень нравится, что я живу в Башкортостане, в Янауле, и мне посчастливилось посетить такое чудесное мероприятие. Патриотизм для молодежи, для детей начинается с порога. Вышел за порог своего дома. Все, считай, ты должен любить свой дом, свою улицу, свое село, город свой, республику и в целом всю нашу великую Россию. Поговорили с участниками и гостями, сняли интервью и даже попробовали баурсак. Янаул действительно встретил всех радушно. Атайсал – сила Отечества!